Raws li muab saib qhov Vajluskub kws qhia peb ntuas peb no mas nws muaj ob feem. Ib feem mas nws kuj hais txog ntawm peb sab nqaij daim tawv, thiab ib feem kuj hais txog peb sab ntsuj plig ntawm Vajtswv. Koj cog yam twg mas koj tau sau yam ntawd. Yog li ntawd hnub no kuv coj peb kawm txog ob qhov muaj ntsis cuam tshuam, tab sis nej yuav tau ua tib zoo feeb kom meej es peb thiaj li yuav mus tau txog peb lub hom phiaj. Raws li kev zaj hnub no kuv yuav rho tawm ntawm ib tug neeg txawj ntse los mus npaj rau peb kawm, yog kuv rho ntawm ib zaj kws ib tug neeg txawj ntse yog haiv neeg Nyab Laj los mus qhuab qhia peb hnub no. Zaj hnub no mas nws muaj peev xwm coj peb mus kom txog qhov uas peb ua tau. Thaum peb kawm zaj no dhau lawm, peb rov qab mus tsev, es peb mus Nyab Laj hais tias peb mus dag mus tiau hauv peb lub neej. Qhov ib, peb dag mus tiau lossis tias teem hom phiaj rau koj txoj kev qhov ntseeg saib xyoo 2021 no koj yuav coj koj tsev neeg ntseeg Vajtswv li cas. Qhov thib ob, koj yuav dag ib lub mus tiau tias xyoo 2021 no koj yuav muab txoj kev khwv rau hauv peb tsev neeg, hauv koj tsev neeg, koj yuav khwv yam twg. Ces peb muab tso rau ib daim ntawv dawb txog lub as thiv saum no, ces peb nqa tuaj rau hauv lub tsev tuam tsev no lawm, ces peb los thov Vajtswv pab rau peb cov tswv cuab sawv daws lub hom phiaj 2021 kom peb ua tau. Thawj thawj kauj ruam ces kuv coj peb mus rau tus yuam sij, ces peb yuav tsum ua li cas peb thiaj mus txog. Muaj ib lo lus hais tias, muaj ib tug neeg txawj ntse nws hais li no hais tias, koj tsis txhob ntsia luag cog, tiam sis koj yuav tsum cog rau luag saib. Qhov no yog qhov kws ib lo lus kws nws npau pab tag nrho rau hauv peb lub neej, hais tias koj tsis txhob ntsia luag ua xwb, koj yuav tsum ua rau luag saib, saib koj ua dab tsi. Qhov thib ob mas muaj ib lo lus ob hais li no hais tias, kev ua neej muaj plaub hom, tsuas muaj tib hom mas thiaj vam meej. Nws muaj plaub hom tib neeg, peb saib plaub hom neeg. Hom thib ib mas hais tias, feem muaj ib hom mas yog nyob ib cag ntsia. Lub no tuag lawm. Muaj ib hom neeg mas yog nyob ib cag ntsia luag ua. Yus nyob deb deb mas yus tsom luag ua xwb, mas tias ua ntau npaum li mas tau noj tiag tiag lauj no xwb. Tab sis yus tsis muaj qhov tias kuv yuav mus ua. Hom no mas yog hom ib os. Tab sis hom thib ob mas hom tias nrhiav kev thuam thiab txo luag zog. Pom luag ua mas mus hem, tsis kov, tsis muaj neeg yuav yawg, tsis tau noj, tsis tau noj, tej ko tsis muaj qab hau. Mus hem tus tod, tus tod ntshai lawm, mas tus tod cia li tsis ua lawm thiab. Hom no mas muaj ib hom neeg zoo li no. Hom thib peb mas hom hais tias nws tsis quav ntsej li, nws tsis xauj tsis xyuas li, nws tsis kawm leej twg li mas nws ua li nws ua xwb. Hom no yog hom thib peb ntawm tib neeg lub hlwb. Es luag yuav txawj yuav ntse yuav ua li cas los xij peem kuv tsis quav ntsej koj. Luag yuav khwv li cas los kuv tsis keej, kuv ua kuv hauj lwm mas kuv ua li kuv ua tau xwb, mas nws tsis kawm ntawm lwm tus los. Hom no yog hom thib peb. Hom thib plaub mas hom tias nws kawm ntawm lwm tus lub tswv yim thiab nqes tes ua tam sim. Hom no mas tus neeg txawj ntse hais mas yog plaub hom no mas yog hom thib plaub, mas lub neej thiaj hloov tau. Yog peb coj li peb tus cwj pwm hom thib ib thib ob thib peb xwb mas tsis hais sab nqaij tawv sab ntsuj plig los peb ua tsis tau. Peb ib tug neeg mas Nyab Laj tias koj yuav tsum muaj qhov nam doom, doom lwg. Peb pom piv xam li tias luag ua tau yam twg lawm, mas yus hais tias kuv yeej yuav tsum ua tau li nws thiab xwb, kuv yuav tsum siv zog. Mas peb yuav tsum siv zog tiag, mas peb thiaj ua tau. Peb txhob hais tias nej txawj txawj nej ua nej, kuv tsis txawj kuv tsis ua, kuv pheej nkaum tom qab lawm. Yog qhov no ces yus cia li tsis txawj, rau qhov tias yus tsis muaj qhov nam lwg, qhov hav doom ntawd. Txhua yam peb ua peb yuav tsum muaj. Thiab peb pom txog piv xam tias luag khwv tau liaj tau teb tau, muaj nyiaj txiag ntau, ces peb tias peb tsis tiav mus kawm ntawm qhov ntawd ho peb tseem ntxub tus neeg twg muaj lawm thiab. Ua li hov ces peb hais Hmoob txawm lub neej tsis vam meej. Ces hnub no kuv coj peb kawm txog peb tus yuam sij kws yuav qhia peb hais tias 2021 no peb yuav tsum ua li cas, peb kev ntseeg Vajtswv thiaj loj, thiab peb sab nqaij daim tawv thiaj li muaj ceem muaj zog. Txhob xav hais tias koj tsis muaj, koj sab nqaij daim tawv no tshaib plab es koj yuav muaj kev ntseeg Vajtswv no, thiaj tsis cuab sawv daws. Tsis tau lawm. Yog peb tshaib plab li mas peb mam yuav tso Vajtswv tseg os. Peb nkees yam twg, peb nkees khwv noj mas peb txawm nkees Vajtswv hauj lwm lawm, rau qhov tias peb muaj kev txhawj heev lawm. Ces peb muab hais los no tias tsis yog thuam peb lub zos no, tab sis kuv rov qab hais kuv hais tias peb lub zos no ham tsev ntau yam. Muab ntaus nqe los txog 2020 no, peb cov nplej kaum, muab hais no xwb. Peb lub zos no twb yog 2759, tab sis cov nplej kaum tawm 30 seem. Peb muab los xob mus rau lub pawg ntseeg Vaj Qab ib, lawv muaj 6859, tab sis lawv tawm 160 seem. Peb xav yog leej twg yog tus yeej? Yog muab ntaus nqe ces yog 6859 thiab 20 thiab 59, ces peb tsawg lawv li 33 yim. Tab sis yog peb cov nplej ces tau li 30 hnab xwb. Cov nyiaj feem kaum tau 25 tsom ib xyoos. Tab sis lawv pawg ntseeg no tau 160 seem nplej, thiab yog nyiaj feem kaum tau tag nrho yog 160 tsom. Ces peb muab xav tias nws zoo li cas lawm. Ces xav kom peb to taub tias yog peb tshaib, leej twg tshaib thiab? Nej teb hais, pawg ntseeg puas tshaib? Yog peb tshaib, pawg ntseeg yuav tshaib tuaj. Yog peb tsau, pawg ntseeg tsau. Qhov no yog qhov kws tseem ceeb rau peb. Peb puas paub tus ncua lub koob tsheej no peb ib yam nyiaj tsis muaj peb thov sawv daws pab ib tug tsib caug. Kuj muaj ntau yim neeg tsis kam tuaj koom rau qhov tsis muaj nyiaj tuaj tso, tuaj đóng góp noj koob tsheej. Qhov no qhov teeb meem ntawm sawv daws. Qhov teeb meem ntawd cia li muab peb txo zog ces peb cia qaug zog lawm kwv tij sawv daws. Tab sis 2021 no peb yuav tau, tej zaum peb yuav tau khav. Nco ntsoov na, ces peb yuav mus kawm zaj hnub no mas yuav muaj peev xwm coj peb mus kom txog ntua qhov tias peb tau txais. Qhov ib, siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis. Nyab Laj qhia lo lus hais tias thời gian giá trị. Nco ntsoov lo lus no mas peb nco ntsoov tias peb lub neej nyob rau tam sim no mas raws li teb chaws Amelikas muaj ib tug kwv tij nyob teb chaws Hmoob Amelikas, nws teb rau kuv ib qho YouTube. Peb nyob teb chaws Amelikas no na, hais rau nej paub na, peb nplua nuj muaj nyiaj txiag ntau sis peb txoj kev khwv ib hnub peb khwv 8 lub xuab moos. Tsis hais koj mus ua hauj lwm hauv koom ti, mus ua nom ua tswv los koj yuav tsum khwv 8 lub xuab moos, ho peb cov nyob hauv tsev ua liaj ua teb los peb yuav tsum khwv txaus 8 lub xuab moos, mas peb thiaj nrog luag muaj nyiaj. Mas yeej muaj tseeb, qhov no peb xav to taub li ntawd. Raws peb mus saib rau cov neeg koom ti loj mas lub sij hawm mas lawv tias sij hawm yog nyiaj kub lawm, peb yog txiv cuab sawv daws, peb yog txiv tsev. Lub sij hawm yog nyiaj kub, nyiaj kub tiag tiag li, yog koj mus ua zog, yog koj mus qeeb tsib feeb xwb luag twb tsis yuav yus lawm. Lawv cov mus ua zog nram hav no paub, yog yus mus qeeb tsib feeb xwb, hnub ntawd yus ua yeej ua dawb kiag ib hnub, luag yeej tsis teeb yus nqe koob li lawm. Ib qho kws nyuaj npaum no. Es yog feeb feeb lij lij tiag tiag li, peb yuav to taub tias peb yuav tau siv peb lub sij hawm kom muaj nuj nqis. Lub sij hawm ntawd yog txoj kev khwv, peb nco ntsoov na, txoj kev peb khwv noj khwv haus na, thiab txoj kev kawm Vaj Lug Kub, kawm ua rau Vajtswv, txhua lub sij hawm koj siv kom muaj nuj nqis. Sij hawm twg yog koj siv los mus kawm Vajtswv txoj lus, koj yuav siv qhov ntawd kom tsis kub txuas. Sij hawm twg koj yuav siv mus ua noj ua haus, peb yuav siv lub sij hawm kom yog. Es peb txhob peb lub sij hawm nkim pov tseg li no, peb yuav thiaj coj sib sib tham, peb muaj sij hawm nkim ntau. Ib xyoos 360 hnub 12 lub hlis, peb thiaj mus ua ib lub hlis liaj xwb. Peb tsis tau dab tsi. Ib lub hlis liaj los tsis hmoov tsis zoo nag, txawm muab nplej tsau tuaj kaus tag lawm thiab. Lawv ho peb tsis tau noj, qhov ntawd qhov teeb meem rau peb. Xyoo no peb yuav tau siv zog khwv. Qhov ib peb khwv los ntawm peb sab nqaij daim tawv los peb siv zog khwv. Qhov ob peb siv zog mob siab rau peb sab ntsuj plig. Thaum peb khwv tau lawm, peb muaj lawm, Vajtswv thiaj muaj, Vajtswv lub tshawj thiaj muaj. Vajtswv nws foom koob hmoov rau peb muaj lub zog khwv tab sis koj tsis khwv tiag. Peb niaj hnub hais tias yog kuv tso me rau Vajtswv lawm mas ces Vajtswv puas foom koob hmoov, tab sis yog koj tsis mus khwv, koob hmoov yuav tsis los. Nco ntsoov, yuav tsum cog mas peb thiaj tau sau, yog peb tsis cog mas peb tsis tau sau. Ib qho ntxiv, lub sij hawm mas yog lub sij hawm kws tseem ceeb, tseem ceeb tiag tiag rau peb sawv daws na. Ces thov kom peb siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus qhia tias nej yuav tsum siv txhua lub sij hawm kom muaj nuj nqis. Nyob rau phau ntawv Efexaus tshooj 5 nqe 16 hais li ntawd. Es peb nco ntsoov siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis, txhob muab siv mus ua nkaug ua nkig. Nej puas tau mus pom cov Nyab Laj nram kiag? Txhua txhua hnub lawv qhib lawv cov tsev kuav lawm, tag kis 5 teev lawv qhib txog 5 teev tom ntuj, 6 teev tom ntuj, tej nab tseem txog 8 teev thiab luag thiaj kawm. Tav su los lawv yeej tsis mus pw su li, lawv yeej los yog noj mov ntawm cov khaum ntawd. Es lub sij hawm luag ua li ntawd, tus neeg ua yam twg peb muab saib ua yam ntawd. Ib tug ua nom tswv tsis kav ua nom hauv xav hauv hiam los yog ib hnub koj tsis mus zaum 8 lub xuab moos rau hauv lub tsev sab dab tsev ua hauj lwm, lawv txiav koj nyiaj li kiag. Peb nco ntsoov peb yog neeg ua liaj ua teb, peb yuav tau siv peb lub sij hawm kom muaj nuj nqis, txhob muab lub sij hawm coj mus feem coob peb haiv Hmoob mas peb nyiam txoj kev yos sab yos ntsoov yos tsuag ntau. Ces peb muab lub sij hawm siv coj mus plhov li ntawd tag huv tib si lawm. Ces peb cia li tsis muaj sij hawm los mus teeb rau hauv yus tsev neeg, ces peb tsis muaj hauj lwm los luag ua. Qhov no qhov tseem ceeb rau hauv peb. Ib qho ntxiv mas peb mus rau qhov thib ob. Qhov thib ob no mas nws hais li no hais tias, qhov thib ob no mas tias xyaum ua neeg nquag. Nyob rau hauv Paj Lug tshooj 11 nqe 16 mas nws tias tus neeg tub nkeeg yeej tsis nrog luag muaj nyiaj ib zaug li, tiam sis tus neeg nquag yuav muaj txiag nplua nuj. Hais li os, Vaj Ntxwv Xalumoos mas kuv hais rau peb tias yog ib tug vaj ntxwv nws muaj nyiaj tag nrho na. Thaum nws los ua vaj ntxwv rau haiv neeg Yixalayees mas nws hluas heev, nws hluas heev tab sis nws tau taij thov Vajtswv hais tias kom Vajtswv pub laj lim tswv yim rau nws. Ces nws muaj Vajtswv tau foom koob hmoov rau nws ces nws muaj tswv yim zoo thiab nws muaj nyiaj txiag ntau, nws nplua nuj heev, nws paub tag nrho tib neeg txoj kev xam. Ces nws thiaj qhia tias koj yuav tau xyaum ua tib neeg nquag. Peb yuav tsum cuab sawv daws, nquag mas tsis yog kom peb nquag dab tsi. Koj yuav kawm Vajtswv txoj lus los koj yuav nquag, koj nyeem phau Vajluskub no koj yuav nquag, txhob mus nyeem nyeem nthuav kiag tes lub qhov muag qe kiag lawm, qe kiag tes tso zog kiag lawm. Peb thaub li ntawd, yog koj nthuav ib nqe Vajluskub twg koj los mus kawm koj tsis nquag mas koj kawm tsis tau nqe Vajluskub. Nquag kawm nkauj nquag txhua yam los peb yuav tsum ua tau, peb yuav tsum nquag. Kuv ntsia peb mas peb yeej nquag thiab, tab sis peb nquag kov peb lub xov tooj. Lub xov tooj ntawd yog ib tug ntxwg nyoog tab tom yuav coj koj mus ntuj tawg no, peb paub na. Tus ntxwg nyoog kws Xatas nyob rau lub ntiaj teb no mas tab tom nkag rau txhua lub xov tooj. Yog peb tsis ceev faj mas peb yuav thim peb lub xov tooj ntawd coj peb mus ntuj tawg tiag tiag. Lub xov tooj yog koj txawj siv pab tau koj muaj nyiaj, koj txawj siv ua tau rau koj paub Vajtswv. Hauv nws muaj ib co zoo nyob rau hauv thiab. Tab sis saib peb lub qhov muag pom yam twg, peb nco qab ntsoov qhov ntawd. Tsis txhob muab peb txhais tes coj mus npib npib npeeb npeeb npib npib npeeb npeeb es peb yeej tsis kam ua ib yam dab tsi kiag li. Qhov no yog qhov kws peb nquag yuam kev lawm. Nco ntsoov yog qhov ntawd qhov kws nyob rau hauv peb. Ho yog kev nquag khwv noj khwv haus los koj yuav tau, peb yuav tau nquag. Muaj ib lo lus hais li no hais tias, nws hais li no na, tsis txhob pheej yws hais tias ua cas hauj lwm yuav ntau ua luaj. Los no mas tus neeg txawj ntse nws hais, tab sis cia li hais tias ua cas kuv pheej tsis muaj hauj lwm ua. Nej xav ntag, yog ua li qhov no yus tus kheej na, yus txhob yws tias yog hauj lwm yuav ntau ua luaj ua tsis tag li, tab sis nco tias ua cas kuv pheej tsis muaj hauj lwm ua. Hauj lwm ua txhua hnub txhua hmo. Peb mus pib nyiam qhov teb qhov me me cub ntau tsis tau nyob li. Qhov peb ua mas pheej txhawj ib tsam ua tsis tag mas ua me me xwb. Tab sis peb nco ntsoov tias kuv muaj ib qho piv txwv rau peb. Ib zaug no mas tsis muaj leej twg ua tau lub teeb lawm, ces peb mus rau ib lub zos coob coob mas lub zos no mas nws xyoo 2015, lawv pib khwv muaj ceem los txog 2020. Mas ib nkawm niam txiv xwb, ib xyoos mas lawv cog 50 seev kaum, nej puas ntshai? 60 hnab noob pob kws, mas tej tus tseem cog ntxiv 40 tawm seev noob qhiav thiab. Cov hauj lwm no lawv ua li no mas lawv thiaj li muaj sau thiab os. Mas lawv pib sau, lawv sau mas lawv sau lub 8 hli mus txog ntua lub 3 hli, tsawg lub hli? 8 hli, 9 hli, 10 hli, 11, 12, ib ob peb, lawv sau yim lub hlis qoob loo. 8 hli mus txog 10 hli mas lawv sau pob kws, nplej. Tab sis 10 hli txog 3 hli mas lawv khawb qoos, khawb qoos thiab khawb qhiav. Ces lawv sau yim lub hlis li ntawd mas teev hais tias ib hnub ib tug tib neeg sau tau 100 txheeb xwb. Tab sis koj muab xa 8 lub hlis ntawd, npaj tav hais li twg, 240 hnub rau lub sij hawm. Ces peb nco ntsoov tias nws sau muaj ceem li ntawd, tib yam lub 8 hli, 9 hlis, 10 hlis, tib yam peb lub hlis lawm, 11 hlis, plaub lub hlis, 12 hlis, tsib lub hlis, mas tseem rov qab cuaj lub ib hlis, ob hlis, peb hlis thiab, mas thiaj sau tag peb qoob loo. Peb xav li no hais tias xyoo no na, koj yuav tau kam hom phiaj tias koj yuav tsum ua li cas. Tam no peb los mus rau peb sab nqaij tawv ua ntej, rau qhov tias cheem tsum mas peb yog neeg ua noj ua haus peb tsis yog khwv. Kuv hais rau nej tias kuv ua tsis tau tab sis nej ua tau na. Ces peb mus teeb hom phiaj xyaum ua neeg nquag, es kom cov hauj lwm no kom txaus peb tsev neeg ua ib xyoos no na. Es txhob cia cov niag tib neeg cov niag me tub me nyuam no muab khoom khoom es tso lawv mus tsuag nke. Qhov uas lawv muab sij hawm mus tsuag nke mas yog peb tsis muaj hauj lwm lawv ua. Qhov mas Nyab Laj hais tias yog thiaj xob peb cov txiv tsev. Peb tsis nrhiav hauj lwm, tsis teeb hom phiaj rau cov me nyuam no ua ces lawv tsis muaj hauj lwm ua lawm. Ces lawv pib mus yos hav zoov hav tsuag, pib mus tsuag nke mus ua dev ua loj leeb. Qhov uas lawv muab sij hawm mus ua loj leeb no mas yog peb tsis muaj hauj lwm lawv ua, ces lawv mus ua lawv li hauj lwm tuaj. Nej kwv mus peb twb mus nrhiav hauj lwm rau cov no ua kom ib hnub twb plaub hau txhov tag mas lawv yeej tsis mus ua qhov twg li na, rau qhov nws muaj hauj lwm lawm. Tseem ceeb mas yog peb haiv Hmoob tsis muaj hom phiaj ces peb thiaj kis niam rau qhov no. Ces hnub no xav kom peb rov qab mus rau ob lo lus uas kuv coj peb nyeem ntawd xwb. Tsis txhob pheej yws hais tias cas hauj lwm ntau ua luaj, tab sis nco ntsoov hais tias ua cas yus tsev neeg ho tsis muaj hauj lwm los luag. Luag tej Nyab Laj mas luag ntshaw ua hauj lwm kawg nkaus hais rau nej paub na. Hauj lwm luag yog tsis muaj mas luag ua tiag tiag na. Luag niaj hnub mus tig nqe ua xwb, tab sis peb mas tsis kam. Xyoo no peb yuav tsum siv zog nrhiav hauj lwm. Cheem lub hnub lub hli no nyuam qhuav yog 12 hlis xwb, ces koj lub neej koj yuav muaj hauj lwm ntau thiab tsawg ces koj pib thaum lub 1 hlis ntuj no mus txog lub 3 hlis, ces koj pib tau npaum li cas ces koj tsev neeg tau npaum li. Thaum yav tod ces yog yav uas koj ua cov qub lawm. Peb muab cog rau hauv tag ces yav tod peb nthua nroj, qhov ntawd yog qhov uas koj pib tau ntau ces koj tsev neeg tau muaj ntau. Yog peb ua ntau ces li kaum li thaum hais peb cog ntau ces peb sau ntau, tab sis peb cog tsawg ces peb yeej tau sau tsawg. Xav kom peb cov txiv tsev thiab peb cov niam tsev sawv daws, peb nrhiav hauj lwm rau peb tej me tub me nyuam ua thiab. Ib qho ntxiv mas nyob rau ntawm qhov thib peb mas nws hais li no: ua neej muaj hom phiaj. Ua neej muaj hom phiaj. Mas Vaj Ntxwv Xalumoos tau cem peb hais tias koj cia li mus saib ntsaum, saib ntsaum ua ntsaum lub neej li cas, koj thiaj li muaj tswv yim. Tej ntsaum twb tsis muaj thawj coj, tsis muaj nom tswv, los yog tsis muaj tus thawj tswj kav, tiam sis lub caij ntuj no ntuj so, lawv txawj mus nrhiav zaub mov los npaj cia noj rau lub caij ntuj no. Mas peb, yog peb tsis muaj hom phiaj no ces hais tias kom peb mus saib ntsaum, ntsaum ua ntsaum lub neej li cas peb ua raws li ntsaum. Hais li ntawd, ces xav kom peb cov tswv cuab sawv daws peb muaj hom phiaj na. Nyab Laj tias koj yuav tsum đặt ib lub mục tiêu rau koj tsev tib neeg. Qhov ib, đặt mục tiêu tias xyoo no kuv tsev neeg kuv tau mus pe hawm Vajtswv tom ib feem kaum ne. Kuv twb hais rau nej hais tias peb rov qab mus tshawb peb lub neej 2020 los saib peb tau qee Vajtswv tsawg yam lawm, saib peb tso tau puas tsawg feem pua lawm. Yog li xyoo no kuv paub tias yus poob lawm, mas đặt ib lub mục tiêu tias xyoo no yuav tsum tso kom tau. Qhov thib ob, kev pe hawm Vajtswv thiab kawm Vajtswv txoj lus peb poob npaum cas, peb tau li cas lawm, tau ib theem, peb kos ib lub hom phiaj tom ntej hais tias peb yuav tsum ib theem. Qhov no qhov kws qhuab qhia peb tej me nyuam. Qhov peb, yog peb kev noj kev haus hauv peb lub neej, tam sim no koj tau đặt ib lub mục tiêu tias kuv tsev neeg xyoo no yuav tsum cog li 40 hnab pob kws, cog li 1 hib av los sis tias li ntawm qos ntoo, ho yuav mus cog li 20 sis 30 xees noob qhiav, cog li kws 30 40 xees noob qoov. Nyob ntawm koj mus zoo xab koj tsev neeg ntawd hab coob los tsawg, ces peb yuav tsum, peb muaj tsib tug lao động, mas peb yuav tsum tau paub tias tsib tug lao động ntawd mas ib xyoos ib tug lao động nws yuav tsum tus hais kom tau li kws ua cas tsawg twb yog 15 tiam ntawm ib tug tib neeg. Ua li hov no raws li kev txawj ntse luag hais mas yus tsev neeg thiaj li txaus noj. Qhov uas peb nrhiav kom nws khwv es thaum thu los nws hais tau, đạt kết quả. Qhov ntawd yog qhov kws ib tug tib neeg lao động hauv peb ib tsev neeg. Mas yog qhov ntawd qhov kws tseem ceeb. Raws li lus nom tswv mas luag hais tias yog 3 triệu một tháng, tab sis peb mas peb haj kev uas yog 1 triệu rưỡi 1 tháng, peb nrhiav kom tau li ntawd, kom peb tsev neeg thiaj li yuav tsis nrog luag txom nyem. Nco ntsoov, kev txom nyem mas tsis yog kev mob siab ntseeg Vajtswv na. Yog peb txom nyem kawg lawm mas peb kawg mus tub sab xwb tiag, mus nyiag xwb ntag, ces kuv twb yam, rau qhov yus tshaib plab dhau lawm koj tsis mus nyiag tsis tau noj. Ces txoj kev txom nyem no mas nws yog li ntawd, tab sis mas nws hais, Xalumoos hais ib nqe nyob rau hauv Paj Lug tshooj 6 nqe 11, mas Xalumoos tias, rov qab mus rau saum qhov tias ib zuj xyaum ua neeg quag. Xalumoos tias, yog koj pib nkees, peb pib nkees ne tes txoj kev pluag pib zoo nkaus tus ua. Koj pib mus nkees, ua neeg tub nkees ne tes txoj kev nkees zoo nkaus tus niag tub sab kws tab tom los pub tej cib cuab tam. Mas thaum xwb mas thaum tseem nyob mas muaj ob niam txiv muaj muaj heev, ob tug thiaj tuaj nug xib hwb tias, xib hwb, ua cas wb pheej yuav muaj ua luaj? Hais li, tab sis xib hwb tias, yog neb muaj lawm ces kuv hais li rau neb, neb rov qab mus tsev es neb mus pw, neb mus pw thiab neb txhob tu vaj tu tsev li es xwb peem cia li ib lub hlis seb neb zoo li cas. Ob niam txiv tias yog li ib sim mus ua li xib hwb hais, ob yog mus pw. Pw ib lub hlis thiab tsis kos qhov rooj li ces tsiaj txhu los muab txhua yam txhua tsav ua puas tsuaj tag. Tsis yeej cuab tam los ua piam tag huv tib si, nyiaj txiag tag lawm noj lug. Ob tug mam rov qab tuaj tias, ub, wb ua li koj hais ib lub hlis pluag lawm. Yog lawm, txoj kev tub nkeeg zoo tus tub sab kws tab tom los pub nej cuab tam. Es ua neej nyob zuj xyaum nquag, nej twb muaj lawm siv zog nquag kom muaj mus ntxiv. Qhov no yog qhov kws zoo rau hauv peb. Txawm peb yuav muaj nyiaj npaum li cas ces peb yuav caum tsaws noj xwb mas ib hnub koj rho ib daim, ib hnub peb rho ib daim ces rho rho thaum kawg ces tsis pom tag. Ua li ntawd, ces thov Vajtswv ntuj foom hmoov rau peb, es tshwj xeeb yog pab rau peb kom peb muaj noj muaj haus, xwm teb xwm chaw. Tab sis qhov peb yuav muaj no peb yuav tsum khwv. Mas nco ntsoov hais tias hnub no peb kawm txog peb yam na. Qhov ib, siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis. Qhov ob, xyaum ua tib neeg nquag. Qhov peb, ua neej muaj hom phiaj. Peb sau peb qho no cia zoo. Lwm lub vas thiv peb nqa peb lub mus tias no tuaj na, nyias mus teeb nyias hom phiaj hais tias kuv tsev neeg xyoo no ne, kuv tso nej ua ob feem xwb. Feem ib yog ua sab kev ntseeg Vajtswv, seb koj yuav tham ntxa tau npaum cas. Feem ob yog sab kev khwv, seb koj yuav khwv npaum li cas, es koj lub neej thiaj li yuav kov yeej, thiab tom qab no peb thiaj tsis nrog luag txom nyem. Mas peb mus dag mus tias li no, mas peb mam thov Vajtswv pab rau peb cov hom phiaj no, 2021 no mus mas peb siv zog, siv zog nrog luag ua noj ua haus thiab peb siv zog kawm Vajtswv txoj lus thiab. Ob peb yam peb yeej ua tau tag nrho. Vajtswv yeej pub peb muaj tswv yim puv ntoob, tsis tsawg ib yam dab tsi. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj foom koob foom hmoov pub koj txoj lus rau peb kawm. Koj txoj lus tau qhuab ntuas peb kom peb xyaum ua tib neeg nquag, xyaum siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis, thiab xyaum ua tib neeg muaj hom phiaj los mus nrhiav noj nrhiav haus rau hauv peb lub cuaj lub yim lub neej. Peb nco txog koj foom koob hmoov rau Vaj ntxwv Xalumoos yog ib tug vaj ntxwv kws tswj hwm haiv neeg Yixalayees, thiab muaj txoj kev txawj kev ntse, es koj pub laj lim tswv yim rau nws thiab koj foom koob hmoov nws muaj txhua tsav txhua yam. Es txoj lus nws tau qhia rau peb sawv daws kom peb yuav xyaum ua tib neeg nquag, peb txhob ua neeg tub nkeeg. Es Vajtswv, koj pab rau peb pawg ntseeg hnub no, peb kawm koj txoj lus lawm, thov koj muab leem rau hauv peb, es koj pab kom peb txhua tus txiv tsev no peb txo peb lub hwj chim, peb los mus mloog lwm tus lub tswv yim thiab peb ib leeg kawm rau ib leeg, ib leeg qhia ib leeg, kom peb muaj txoj kev sib to taub, txoj kev khwv noj khwv haus, es peb ib leeg txhawb ib leeg lub zog, kom peb muaj lub laj lim tswv yim mus khwv los yug peb tej me tub me nyuam thiab peb sab nqaij daim tawv, thiab tshwj xeeb kom peb muaj ib feem kaum muab tso pub rau koj, ua koj tes dej tes num kom tag paj txi txiv. Es peb ua koj tsaug, muab koj txoj lus peb kawm hnub no tso ntawm koj, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb.